Jadi ada barisnya, Luqmanul Hakim, ada baris. Luqman ya. Jadi maknanya boleh juga dia berubah ya, kadang-kadang boleh menjadi a. Baik. Luqmanul Hakim ya. Kenapa Al-Hakim? Karena dia orang yang diberikan hikmah, Al-Hakim ya. Oke. Kemudian ada tak objek yang lain di situ? Al-Hikmah. Jadi Al-Hikmah kenapa dia sebagai objek? Kita tengok ujungnya berbaris apa? Berbaris atas. Al-Hikmata telah memberikan. Jadi maknanya Al-Hikmah juga sebagai objek. Apa bahasa Arabnya objek? Maf'ul. Oke, cakap. Fa'il. Apa makna fa'il? Subjek ataupun pembuat atau pelaku. Maf'ul. Maf'ul maksudnya apa? Objek yang kena buat ya, atau yang dibuat ya. Oke, Luqman ya. Laqad atayna Luqmana al-hikmata. Oke. Kemudian perkataan yashkuru. Ya. Yashkuru. Apa buatannya sini? Dia bersyukur. Ini ayat apa nih? Wa may yashkuru nih. Ayat isim ke ayat fi'il? Betul. ada isimnya kan? Man. Jadi kira ayat isim. Ayat isim ya. Karena dimulakan dengan isim. Oke. Kalau tadi sebut anishkur lillah. Itu ayat apa tuh? Isim. Betul. Anishkur lillah. Bahwa bersyukurlah untuk Allah. Fi'il juga ya. Karena antu haraf. Ushkur tu fi'il. Jadi kira ayat fi'il. Oke. Kemudian wa may yashkur. Yashkur tu kira ayat isim. Oke. Sekarang perkataan yashkur atau kalimat yashkur. Ya. Dia perbuatannya apa? Bersyukur. Siapa tuang buatnya? Dia atau ya. Ada tak objeknya di sini? Tak ada objeknya, sama juga ya, tak ada objeknya. Oke. Kemudian ada perkataan wa man kafara. Wa man kafara. Apa? Ini ayat apa namanya? Isim ke fi'il? Isim ya. Kenapa ayat isim dimulakan dengan isim? Oke, kafara perbuatannya apa? Kafir atau kufur ya. Oke. Tukang buatnya apa? Dia. Oke. Ada objeknya di sini? Tak ada. Oke. Sekarang coba kita nak mantapkan lagi kefahaman kita tentang ayat isim dan ayat fi'il ini. Kita tengok buku. Buku pasal berapa tuh, coba tengok. Dua. 92. Oke, coba buka. 92. Al-mubtada wal khobar Al-mubtada wal khobar. Jadi maknanya ini untuk kita lebih memantapkan lagi kepahaman kita tentang apa ayat isim dengan ayat fi'il. Oke, al-mubtada. Jadi al-mubtada atau apa maksudnya apa? Permulaan ya. Ayat permulaan. Jadi maknanya ayat permulaan ini dia barisnya baris hadapan. Barisnya baris apa? Hadapan atau dinyatakan isim marfu. Isim marfu. Marfu itu maknanya yang berbaris hadapan. Oleh itu di sini dinyatakan jumlah ismiyah atau subjek. Kemudian khabar, al-khabar itu ayat berita. Dia yang menyempurnakan ayat, yang menyempurnakan ayat atau jumlah. Dia ini juga sama juga barisnya apa? Marfu ke marfu juga. Jadi khabar ayat permulaan mubtada dengan khabar tuh dia barisnya marfu berbaris
berbaris hadapan, predikat ya. Oke. Oke, coba sekarang kita tengok ayat muka surat 93. Oke. Wallahu ghafurur rahim. Mana yang mubtada? Ghafurur rahim khabarnya bagus ya. Terus walahum fil akhirati adzabun adzim. Nanti ya. Hum mubtada, lahum mubtada. Kemudian khabarnya adzabun adzim sebagai khabar. Oke. Kemudian kita akan jumpa lagi selepasnya, yaitu ada yang mubtada'nya tidak disebutkan. Tapi dia menggunakan apa? Menggunakan domir. Menggunakan domir ataupun isim. Kita tengok di sini. Karena itu kita tengok kan. Di sini kita Muhammad kan? Muhammad Rasulun. Sekarang kita tukar dengan domir. Huwa. Apa mana huwa? Dia Rasul. Dia Rasul. Kita Muhammad kita buang. Boleh tak? Boleh. Jadi huwanya sebagai apa? Mubtada juga. Rasulnya khabar. Sama juga ya. Kemudian kita tukar lagi contohnya. Ini apa masalahnya ini? Hada Rasulun. Hada Rasulun ya. Oke. Kita tak gunakan Muhammad ya. Hada Rasulun. Boleh tak? Boleh. Jadi hada sebagai apa? Mubtada. Selain ianya sebagai isim apa? Isyarah, tapi mananya fungsinya sebagai mubtada. Oh, tapi Ustaz, apa namanya? Barisnya macam mana, Ustaz? Barisnya apa? Kalau mubtada kan baris depan kan? Ini barisnya apa? Huwa. Baris atas. Hada juga baris apa? Baris mati. Macam mana? Apakah dia tak jadi mubtada? Iya, boleh. Walaupun ianya tidak baris hadapan, tapi dia kebal kan? Tapi mananya atau mabni ya. Tapi walaupun macam itu dia tetap sebagai apa? Mubtada. Kita tak kisah ya barisnya itu ya. Tapi tetap fungsinya dia atau posisi dia adalah sebagai berbaris depan. Oke, hada. Kalau itu dzalika. Ya. Dzalika. Ya. Boleh. Dzalika Rasulun, itu Rasul, boleh tak kita gunakan? Boleh juga. Jadi dzalika ini sebagai apa? Mubtada dan juga isim isyarah juga. Tapi maknanya walaupun ianya tidak baris hadapan, tapi fungsi dia ataupun posisinya adalah dia berbaris hadapan atau bahasa Arabnya marfu. Kenapa tidak marfu di sini? Karena dia mabni. Tapi posisinya dia sebagai marfu. Posisinya dia, kedudukannya tetap sebagai marfu juga. Macam contohnya kan, bagi apa bahasa Arabnya? Bagi la atau li. Baginya lahu kan. Jadi lahu ni, la itu haraf jar kan. Hu isim domir. Domir apa? Mutasil dengan apa? Haraf jar kan. Jadi dia mananya huni sebagai apa? Baris apa? Baris bawah atau majrur. Tapi dia majrur tadi ya? Tidak. Kenapa? Dia mabni. Tapi fungsinya ataupun posisinya tetap, walaupun dia tidak berbaris bawah, tapi dia tetap majrur juga. Sama juga baca ini. Walaupun dia tidak berbaris depan, tapi fungsinya dia adalah berbaris depan. Sama juga baca Muhammad ini. Oke. Kita tengok sini lepasnya. Coba Kak. Wa'an
Antum muslimun. Nah, mana dia mubtada? Antum Oke, bagus. Kemudian khabarnya? muslimun. Oke, bagus. Pas tuh? Zalika mubtada min anba'il ghaib khabar. Bagus. Coba Kak. Ya, sambung. Ana Yusufu wa hadza akhi. Ana mubtada. Bagus. Ada hadza lagi. Iya, betul. Oke. Ana mubtada, pas tuh Yusuf khabar. Oke, bagus. Ada hadza. Ana Bagus. akhi khabar. Bagus. Pas tuh? Qul huwallahu ahad. Huwa mubtada. Ya. Allah khabar. khabar. Ya. Allahu ahad. Oke, Allah. Oke. Khabar ya. Oke. Jadi macam sini qul huwallahu ahad, ini ayat apa namanya? Ayat isim ke fi'il? Isim. Betul, ayat isim. Qul huwallahu ahad, ayat apa? Isim ke fi'il? Fi'il. Katakanlah. Ada perkataan qul tuh adalah sebagai apa? Fi'il. Fi'il ya. Fi'il. Oke. Oke, coba Kak, setelahnya. Khabar ya. Oke, pas itu? Ya. Mana mubtadanya? Hah? Mana yang mubtada? Ulaika mubtada, pas itu hum khabar dia ya, khabar dia. Oke, pas itu Kak, innaka Innaka antas samiul alim. Anta mubtada. Innaka anta mubtada. As-samiul alim khabar. Oke, bagus. Zalika wal fawzul azim. Zalika huwa mubtada. Zalikanya sebagai apa? Zalika Mubtada, betul. mubtada. Huwa sebagai Khabar. khabar. Oke, coba Kak. Zalika fawzul azim. Zalika mubtada. Fawzul azim khabar. Khabar, oke. Zalika khizul azim. Zalika mubtada. Khizul azim khabar. Khabar. Oke, bagus ya. Jadi maknanya insyaallah mudah-mudahan kita nampak ya. Oke, coba sikit lagi ya. Coba Kak. Allahu terus tuh. Oke, jadi sekarang kita tengok dalam ayat yang tadi kita baca kan. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Oke, mana yang mubtada? Dalam perkataan wa man kafara, mana yang mubtada? Wa man kafara. Man itu sebagai apa? Bagus. Lepas itu kafara? Bagus. Lepas itu fa innallaha ghaniyyun hamid, mana mubtadanya? Allah sebagai apa? Mubtadanya ya. Lepas itu sebagai apa? Khabar. Bagus ya. Oke, sekarang wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi, mana yang mubtadanya? Man. Khabarnya? Bagus. Lepas itu fa innama yashkuru nafsi. Yashkur apa? Khabar. Mubtada bukan. Bukan mubtada. Nah, jadi ini kalau ada fi'il ya, dia bukan mubtada. Macam ini kan? Macam dalam perkataan ini kan? Qara'a Muhammadun al-kitabah. Mana mubtadanya? Nah, bukan. Ini bukan mubtada. Ini bukan mubtada. Jadi kalau isim aja baru sebagai mubtada. Jadi fi'il dia bukan mubtada, khabar ya. Oke. Macam ini juga ya dalam perkataan apa? Yashkur nafsi, itu dia bukan jumlah fi'liyah. Dia hanya dinyatakan sebagai jumlah fi'liyah saja. Ayat
ayat fi'il. Nah, tapi fungsinya kalau dalam bahasa Melayu sama juga. Ini qara'a sebagai apa? Sebagai predikat, ini sebagai subjek. Nah, itu. Kalau di sini Muhammad sebagai subjek, ini sebagai predikat. Nah, cuma kalau di sini kalau fi'il perbuatan dia ada objeknya ya. Nah, kalau di sini dia tak ada objek. Ini mah tak ada objeknya, Muhammad ya. Oke, insyaallah ya. Oke, kemudian oke, sekarang perkataan yashkuru. Ya. Yashkuru mana dia bersyukur. Oke, kalau kita menggunakan domir mutasil ya. Dia bersyukur kepadanya. Apa syaratnya? Yashkuru dia Yashkuru linafs kepadanya. iya, yashkuruhu. Oke. Huma kepada keduanya. Dia bersyukur kepada keduanya. Yashkuruhu huma. Yashkuruhuma. Yashkuruhu, bagus. Kemudian hiya yashkuruha, dia bersyukur kepadanya. Yashkur. Huma yashkuruhu huma, bagus. Hunna bagus. Kemudian anta yashkuruka. Antuma bagus. Antum yashkurukum. Anti yashkuruki. Kemudian antuma antunna. Ana Yashkuruni. iya, bagus ya. Yashkuru ni. Kalau fi'il mesti digunakan nun dengan ya. Kalau isim dengan haraf pakai ya terus. Yashkuruni. Kemudian nahnu Yashkuruna. bagus. Coba Kak. Dia bersyukur. Yashkuruhu. Yashkuruhu. Terus Yashkuruhuma. ya. Yashkuruhum. Ya. Yashkuruha. Yashkuruhuma. Bagus. Yashkuruhunna. Yashkuruka. Yashkuruhuma. Ya. Yashkurukum. Yashkuruki. Yashkurukuma. Yashkurukunna. Ya. Yashkuruni. Yashkuruna. Bagus. Coba Kak. Ya. Oke, bagus. Ya kan? Yashkuruna. Oke. Nah, sekarang ada perkataan li kan, li nafsihi kan, kepada dirinya. Kalau kepada diri keduanya apa? Li nafsi. Li nafsi. Nafsihuma. Tak payah dirubah. Ikuti aja. Kalau dia baris bawah, kalau dia baris bawah kan. Kalau huwa li nafsihi. Kan? Kalau huwa li nafsihi. Nah, sekarang huma? Iya. Huma li nafsihi. Hima. Terus
Linafsi. Terus hiya Ha. linafsiha. Ikuti aja. Oke. Terus kemudian huma. Jadi kalau barisnya baris bawah, si kan? Nah, ikut. Linafsihi hima hunna. Linafsi Hinna. hinna. Bagus. Kemudian anta. Nafsi. Linafsi Ka. Sihi. anta. Nah, ikut aja. Nafsika. Nah, linafsika lah. Nafsika. Oke, terus? Uang. Linafsika. Oke. Hanya di bawah. Linafsika. Kalau antuma. Bagus. Terus antum. Oke, bagus. Anti. Oke, antuma. Nasikum. Antunna. Nasikunna. Ana. Nafsi. Linafsi. Oke, bukan linafsi ini tapi linafsi. Terus nahnu. Linafsi. Nah, oke. Coba Kak, lagi ya. Huwa linafsihi. Iya. Huma linafsihuma. Linafsi. Linafsihima. Iya, ikuti ya. Baris bawah ya. Linafsihima. Oke, terus Hum linafsihum. hum linafsi. Kalau si kan baris bawah kan? Linafsihim. Oke, terus Linafsihim. Hiya linafsihima. Linafsihi. nah, kalau ini tak boleh berubah. Tak Dia boleh. mesti linafsi. Ha. Oke, terus Dia panjang Ustaz. panjang ada alif. Linafsi oke. Nafsi. Terus hum Huma linafsihi. linafsi. Linafsihima. Oke, betul. Hunna linafsihunna. Linafsi. Hinna. Iya, Linafsihinna. Oke, terus Anta linafsika. oke. Antuma linafsi. Kuma. Linafsi Linafsi. antuma linafsiku. Nafsikum. Kuma. Iya, linafsi kuma. Nafsikuma. Oke, terus Antum linafsikum. iya, Anti linafsiki. iya. Antuma linafsikuma. Iya, bagus. Antunna linafsikunna. Ana linafsi. Nahnu linafsina. Bagus. Coba Kak. Linafsi. Linafsihima, hunna linafsihinna, anta linafsiki, Anta linafsi. nafsika, antuma linafsikuma, Iya. antum linafsikum, Iya, bagus. anti linafsiki, Iya. antuma linafsikuma, Iya. antunna linafsikunna, ana linafsi, nahnu linafsina. Oke. Bagus. Coba Kak. Huwa linafsihi, huma linafsihima, hum linafsihim, hiya linafsiha, Iya. huma linafsihuma, anta linafsihima, anta linafsiha, antuma linafsihima, antum linafsikum, anta linafsika, Anti. anti linafsiki, Iya. antuma linafsikuma, antunna linafsikunna, ana linafsi, nahnu linafsina. Oke, bagus ya. Nah, itu mana kita ambil contoh yang lain pun lebih kurang sama aja ya. Oke, sekarang coba kita tulis ayat selepasnya ya. Ayat yang ke 13 insyaallah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dan in maknanya ketika sudah qala telah berkata dia Luqman ya libnihi li untuk
Ibni maknanya anak. Hi-nya. Oke, sudah. Wa huwa, wa dan huwa maknanya dia. Ya'iduhu maknanya ya'idu, ini dua perkataan ya. Ya'idu maknanya dia menasihati. Ya'idu maknanya dia menasihati. Hu-nya. Oke, sudah? Ya bunayya, ya maknanya wahai. Nah, bunaya dua perkataan ya. Bunai maknanya anak. Ya itu maknanya aku. Oke, sudah? La, jangan. Tusyrik, engkau syirik atau awal mensyirikkan. Engkau mensyirikkan. Dan mereka menduakan, mensyirikkan ataupun menduakan. Billahi, bi dengan Allah, Allah ya. Inna, sesungguhnya asyirka, syirik ya, atau kemusyrikan, la zulmun, la sungguh, zulmun yaitu kezaliman, azim yang besar. Oke, ada tinggal? Ada ya, insyaallah ya. Baik, alhamdulillah. Insyaallah mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada malam hari ini Allah berikan kita kemudahan, kefahaman, ya, keberkatan, rahmat dan hidayah oleh Allah, insyaallah amin. Dan kita tutup dan insyaallah pada kesempatan ini kita insyaallah sambung lagi pada minggu hadapan. Dan sama-sama kita baca surat Al-Asr dan tasbih kafar. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Subhanallah.